motho wa go rata tlhago tate ka le lengwe la matšatši o ile a namela thaba a gahlana le semaka kua thabeng tate a bitša ba go bitša nto e ile ya mo makatša fela ga ke nyako o tsena go yona ka lebaka la gore ile le beng and then nna mmereko wa ka mo ga ka tla go lwa le batho ke nyaka go tlhalosa ka khudu o bona khudu ge o e rata pele e tsena ka gae o tshwanetse gore o e nyakele ditaela ka lebaka la re khudu e kgona go bereka dilo tša sedimo ebile e kgona go bua batho ba išomiše bošaedi ba rwale ka yona phoofolo e bitswang khudu e tsene ka mogare ga lapa la tate ke motho wa go tsena kereke e mo thušitše kudu ba gabo ba fedile yena o sa le gona tate ke motho wa go rata sethoga tate o tekerietše dikudu ka sekgweng mo tlile le tšona jale bothata ke gore badimo ba bolela gore dikudu tše goa kua pele ga di tlo dia dilo tša nnete ka mogare ga lapa ge tate a di rata a di nyakele taela taba khudu tša tate ke tate ke mmotša gore a bereke jwang ka tšona bakgalabega ba gape ba di dumela gabotse ka mo gae re duma gore di ka